Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu Miidiyu Televizhiine harunsaano yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ane Daani Shallammo. Haaru Sidaamu dagoomu qoqqowi isilancho buna kalqete dikkora shiqishate seerimale bunu daddalonna buna gamba assinanni yannara leeltanno hafanfarre gatisate illacha tuge loosannota egensiisi. Bunu isilanchimma agarsiisate baalunku qeechasi fula hasiissanno yinoonni Woyinisheet Gennaaleti tittirote odoo qineessitino. Gobbate keere agarsiisate amma'note massagaano fultanno qeechi shotu garinni la'nanniha dikkino. Dancha amanyoote afi'rino qansoota kalaqate sharro assa wole amma'note uurrinsha loosooti. Itophiyu amma'note uurrinshubba songo Itophiyu daddalu baanke ledo halamatenni keerunna mittimmate aana hajo la'annonsa amma'note bissa ledo hasaawa assitino. Hasaawu battalarano addi addi amado afidhino sanadda shiqqinoha ikkanna shiqqino sanade kaima assatenni gambooshshu beeqqaano hasaawa assitino. Hedonsa uytinori mitu mitu hasaawu beeqqaano Gobbasi diigate ikkikkinni gobbasi latisatenna minate, keere agarsiisate sharramanno qansicha kalaqate amma'note uurrinshubba assitanni daggino beeqqo laafa ikkase xawisse, albillitte tenne harinsho gatisate wo'munku handaarinni ikkado qansoota kalaqate qeecha fula hasiissanno. Sayinsummo yanna giddo gobbate gede xaaddinonke mitiimmubbanni rosicho adhine Baalante amma'no handaari handaarise garinni wedellu amanyooti aana illachishe loosa hasiissannota Itophiyu amma'note uurrinshubba songo borro mini xaphoomu borreessaanchi Qeesiis Taagay Taaddelehu qummi assino. Baretennino Sidaamu dagoomu qoqqowi amma'note uurrinshubba songo uurrinseenna bare jeeffino. Itophiyu amma'note uurrinsha Itophiyu daddalu baanke ledo halamatenni amma'note massagaanoranna addi addi qeechi noonsa bissara keeru, mittimmate, amma'notenna daganna dagoomittete amadooshshe lainohunni amaalete bare assinoonni. Sidaamu dagoomu qoqqowi deerrinnino amma'note uurrinshubba songo faajetenni xintinoonni. Woyinisheet Gennaale. Gobba eo hard currency afisate aliidi qeechi noose daga ikkanke leellinsheemmohu diwoliriitina bununniiti. Sidaamu dagara ayimmate egensiishsha ikkino buni xa noo deerrinni woyyaawino deerriwa reekkatenna badhe higannokki gede assate illacha tunge loosa hasiissanno hajaati. Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimma Irshunna kalaqamu jiro biiro hundaanni afantanno bunu, shaetenna qimamaaqimamete borro mini Tayixe buna may garinni dikki'ranna may garinni gamba assa dandiinanni yaanno illachinni hajo la'annonsa bissa ledo hasaawa assitino. Tayixee dirinni leotenni Sidaamu qoqqowi deerrinni xibbenna shoyillina onte kume toone buna gamba assine shiqishate mixi'noonnita leellishshannonna woloota mixo hajubba amaddino sanade battalate shiqqino. Shiqqino sanade kaima assatenni hasaawa assinoonniha ikkanna mixo jeefo gantannokki gede gufissannoti addi addi mitiimma leeltanni noota hasaawu beeqqaano kayissino. Ka'ino hajubba giddo mitte mitiimma seerimalu bunu daddali, buna dikki'nanni hee'noonni amanyootinna hattono buna gamba assinanni hee'noonni amanyooti guficho ikkannoha ikkasi kayisse, tenne hajubba gatisate qinaambe loosa hasiissannota kayissino. Qoqqowunni kayse eela olluu geeshsha noo massagaano wodho ayirrisiisatenna tenne mixo jeefisate qeecha fula hasiissannota barete xaphishshinni kayinsoonni. Buna gamba assinanninna dikki'nanni amanyooti aana illacha tuga hasiissannota Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu qaagiissino. Isi bunu Sidaami giddo ikkonoomiyaawe miinjunni woxe dagate ikkonoome giddo eesse mannu heeshsho dibunu calluuna bunu dayino korkaati bunu bunu korkaatinni dayino woxi xaphooma dagate giddono ikko daddalunna heeshsho woyyeessi'rate giddo mageya baqqi baqqi assawo yaannoha haranchunni la'neemmo wote togoo jajji dinonke yee xaphi assa dandiineemmo. Buna gamba assinanninna dikki'nanni amanyooti aana illacha tuga hasiissannota Sidaamu qoqqowi pirezidaantichi kalaa Desti Ledamohu qaagiissino. Kunni geeshshi qeecha afi'rino buna mayi gariiti gamba assineemmohu? Hiittoo amanyootiiti dikki'neemmohu? Yitawoti hasaawinkera illacha. Hiittoo amanyootiiti yineemmo wote islancho buna gamba assa hasiisawota kaima asse kaa hasiisawo. Islancho buna gamba assa hoongummoro bunu gamba yaannona wone neemmo gedii wotira soorrame akkawaawenkeranna dagankera aa hasiissawo geeshsha ikkonomiyaawe qeecha diawo. Kalaa Desti Ledamohu ledoteno buna shiqisha calla ikkitukkinni shiqinshanni buni isilaanchimma agadhinoha assate illachisha hasiissanno yino. Islancho bunaati ninke dikko shiqisha hasiissannohu yaannohu sissiwu gede qanse ka'neemmo dargaati. Islancho buna shiqinsheemmoha ikkiro buna xinqinanni hee'noonni gari xa islancho assaahu face xooqe dubboho xuruure abbe hidhaha afi'raha ikkiro mannu Wayi giddo kade gashshe kiilo lede shaaggatinoha abbe dikkote hidhaa afiraa ikkiro mannu wole woleno ki'ne affinoyeta ikka hasiissawokkire assine abbineenna dikkote ramaha ikkiro bunu gamba assate saawinni saamammanna hiitto keeti islanchu wuxxeeti daara dandaao. Islanchu gumi daa hoogate maati honga hee'noommori yaannoha seekkine dila'noommo. Dagate woggininni heerinkero tenne daga heewisamaancho assineemmoha ikkiro tenne baala caakko la'ne tu'a hasiissa. Wole widoonni fajjo nookkiha daddaloho fultanno bissa qaafo adhinanni uurrisa hasiissannota pirezidaantichu lede kaajjishino. Tenne giddo fiqaade uyinoyekkihu anno mooshsheemmo yaa'u anno ganabbaeemmo yaannohuno xaada'nera dandawo. Fajjinoyekkihu diinga ha'nayiho calla. Kulloommo taagano. Mine minenka qacha qachanka anerano ispeeshaalite anino haqqeemmo anino aye assireemmo yaannohu fiqaadu hoogi geeshsha ayino hakko gari ikkara difajjinayiho. Dano gargaratenna iillitanno gawajjo gatisate deerra deerraho noo hajo la'annonsa bissa qinaabbe loosa hasiissannota Sidaamu qoqqowi danote gargarooshshi loosi massago komishiine egensiissu. Qoqqowoho bikka aleenni ikkino hawadi xeeni addi addi qooxeessira gawajjo iillishinotano xawinsoonni. Aananno garinni tittirote odoo qinaabbino. Dano kalaqamunninna manchi beetti assootinni kalaqantara dandiitanno. Kurino wiinamunna seeda yannara iillitanno yine bandanniha ikkanna, giira, lolahu, baattote huxano, moolle, olunna labbeemmeri balaxotenni kullannireeti. Sidaamu qoqqowira hawadu xeeni bikku aleenni ikkasinni Hawaasi garbi tansae, Bilaatte lagi wo'me hattono Arbegoonaho baatto shigidiixxiteenna teessaanote jawa mitiimma iillitinoti qaangannite. Tenne gawajjo deerranna mitiimma iillitino maatera assinanni hee'noonni irko Sidaamu qoqqowi danote gargarooshshi loosi massagooshshi komishiine komishiinerchi kalaa Aberri Wiilihu xawisino. Hawadi yanna giddo iillino qarra la'nummoha ikkiro mittu kumi lewu xibbiinna lame hektaare aana jajju aana babbaxxitino dano iillitino. Kunninni kainohunni xaphooma xaa yannara shoyilliina settu kumi shoolu xibbi akkawaawe ikkawo manni mittu dirinni lamu diri geeshshi kaa'looti afi'rinohu. Xa kayinni albillittete ko manni heeshsho maricho labbanno? Yannate geeshsha xa afidhinohu bainonsa. Aantete konne manna wossanantino yanna geeshsha kaa'lote giddo keeshshaa gede assinanni injo loonsanni hee'noonni. Xa baxxino garinni goyirete laalchu tantanooshshe loonsanni hee'noonni daafira kunni ledo amadisiinse ka'ne tini shoyillayina settu kumi shoolu xibbi manna ikkawo geeshshihu albillittete badheessu agani geeshsha kaa'lote giddo keeshshannohaati ikkanno. Kuri gawajjo iillitunsa qansootira yannate geeshshinna hegeraame irko assinannitano kalaa Aberri qummi assino. Lamu dani kaa'looti no. Mitte harancho yannanni jaddo iillitino manni hudirikkinni umosi gatisaa looso loosate, layinkimeeshshunniti ደግሞ hegeraametenni komanni qarru giddo fulaa looso loonsanni ikkino daafira xa yannate geeshsha wayi Hawaasi garbi tansainohu xa yuummo garinni calla gumulamannoha ikkikkinni kawiinni aleenni sa'ino jaddo iillishaa garaatina umihunni kaa'lo shiqqi assate midaado ko wayi xa yuummohunni aleenni jaddo iillishannokki gede golate looso loonsanniiti hee'noonnihu. Hakkii saiha ikkiro xa tenne tansa'atenni kainohunni kolleeru dhibbi kalaqama dandawo, shekkeere kalaqama dandawo. Konne lainohunni fayyimmate biiro uminsa qeecha adhite loossanniiti noohu. Wayi wona yuummo qarrinni agote injawo ikka hoogatenni kainohunni jaddo iillitannokki gedeno wayi biiro wayinna gorsu biirono insano wayi hikkiminna lainohunni insano yawu uminsa qeechaati loossanni noona. Albillittete gini kayinni kuni manni zelaaqinetunni umosi dandaa gede loonsayi loosi xiinxallo hasi'ranno. Xaphooma togoo dano sufo afi'rino garinni gargarate baxxitino hayyo somme loosa hasiissannotano qummi assino. Xiinxallo hasi'ranno yeemmo wote lamu garinni. Mitte diilallote soorro iillishshanni noo qarri no. Diilallote soorro iillishshanni noo qarri Xa Sidaami qoqqowira calla ikkikkinni aጠqaalaye gobbate deerrinni iillanni noo qarra ikkino daafira konne diilallote widoonni kalaqamanni noo qarra hiitto ikkineeti uurra dandiinannihu yinanniti hatti gobbate deerrinni looso hasidhaata ikkitanno. Harancho yannanni qollannihu kaa'lo shiqqanni nooti noo gedee heedheennanni xa kuni mannu rooru la'nummoha ikkiro konne Hawaasi quchumi giddo noohano ikko gaangaawaho noo mannano la'nummoha ikkiro wayinna mannu mereero badooshshu nookkiha mitteenni hee'ranni noo ikkitooti noohu. Tini ደግሞ seeda yannanni la'niha ikkiro tini buffer zone ወይንም qooxeessu agarama hooga wayi bikilete Hawaasu garbi bikileteno kalaqa dandiitawo. Hawaasi garbi seeda dirosino ruukkisa haransa dandiitannota ikkitannoha ikkino daafira konne lainohunni umi deerrinni qooxeessaho shaafu eakki gede mannuno fafe hee'rannohu higgete kaa'looshshi loosino zelaaqinetunni albillittete yanna adhine loonsanniha ikka hasiissanno no. Haanja miinju latishshi polise loosu aana hosiisatenni qarqara addi addi gawajjonni gatisa dandiinannitano kalaa Aber Wiilihu lede buuxisino. Eo woffi yaate korkaata ikkitino hajubba bade tirate loosanni noota Sidaamu qoqqowi eote biilloonyi xawisi. Biilloonyu beru barra hajo la'annonsa bissa leeltinowa bocu boci diri mixo gumulo keeno assinoha ikkanna jeefono woffi yitinota xawinsoonni. Dereje Deeyamo. Mitte gobba lopho halaale ikkitanno giddonni burqitanno eo dhuki jawaata ikkiro callaati. Sidaamu qoqqowi eote biilloonyi 2013 baajeetete diro 3.3 biiliyoone eo gamba assate mixo amade loosanni nooha ikkanna bero bocu boci diri loosu jeefishsha keenino. Keenishshu garinnino suwashsho eonni 22 anganna maazzegaajju eonni 15 anga calla jeefisinota tajubba leellishshanno. Eo woffi yaate addi addi korkaatubba noota battalate beeqqano kayissino. Hatto moora takalaakkalte umise haqime afidhe moora sharramaa mannirano taqwaame umise tegene ikkite lubba afidheo taqwaame dikalaqantino. Ani eote minira illacha ditungo yitawotino. Woradu deerri cimmirenni alaale coyi'niro buubbine woxe abbe yini bikkinni buumbe abbinayi injoo dikalanqoyi. Abbi calla yineenna daannowi dino abbinayi injoo baalano kalaqisiisa hasiissanno. Hallanyootu uminsanni kaphu darrasanya loosidhe dagate miinja uminsara horonsirano handaaraho eo woffi yitanno gede assitino hajubbaati. Higgaawe ikkiyokki darrasanyinniiti eo gamba assineemmo. Higgaawe ikkiyokki darrasanyin eo gamba assite gillisebe gamba assidhawo ikkiha ikkiro Sidaama hiikkiinni hiikka qolle massangeemmo yitawoti ani guulchu garinni hasaawamiro yitawotino. Konne qarrubba kayi mite lamene xinqinayi loosa hongummoha ikkiha ikkiro gilletenna gillisawootu moortawo moorawo mannira injo kalanqeemmoha ikkiha ikkiro ani Sidaami gedeno halaale coyi'niro 3.34 biiliyoone Sidaami giddo hakkuu roore gamba assa didandiineemmo yitawota la'a dandiinayina gamba assineemmoha ikkiha ikkiro eote borro minino ikko eote borro mini ogeeyyeno baalunku anganke gamba assi'nummoha ikkiha ikkiro dagate hosaware dagate hosiinsummoha ikkiha ikkiro roore lawuxe roore wuxxeete abbineemmo yitawtaati yaate hasireemmona. Sidaamu polotikuyino ikonometeno maahiberaaweteno tetsino kalaqa dandaanno wole kilile ledo tawdaadaare ikka dandaahu eo heedhuro callaati. Mamaati gabete mince noohuni xinqine loonsummoro assaakka dandiineemmo. Darrasanya sae sae mannu aannoho nooro heeriro hattee likkenni hiro noo likkenni darrasanya uunoe yani iniro daaye deerrinni duunoe taata keenne dangoommo badano bandoommo. Kuni mayinni gallatsamawo yiniro borronke minino gallatsamawo gibir kafayateno gallatsamawo. Sidaamu qoqqowi eote biilloonyi gede eo woffi yitanno gede assitino guffa baddinota coyidhinoti qoqqowoho eote biilloonyi sooreette dukko Muluworqi Derreseti qarrubba tiratenni eo gotti assate loossanni noota kayissino. Vaatenna tiote loosate widoonni lowo laanfeeti noohu kuni lowo qarri gedeeti amadameehu konne yinanni woyte gidde eote borro mini calla tiraaha ikkikkinni garisessate widoonni ninke widoonni ha'nayi daga kayinni hajo la'annonsa bissa kayinni darrasanyu ledo amadameehunni xa'ma noonsa ane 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 birraati yee Annu annunku xa'ma noosi taataati ninke gede la'noommohu. Maazagaaju minimum 200,000 birra gamba assinanni yine tantannoonni. Tantannoonniri kayinni mitu shoyillina mitto kume calla gamba assa wole widoonni gamba assirooti saratanyano qaxadhe katamaho hasiisaaha limaate loosaahuna tireezharete sappoorte assate qarri ወይም akati noo gedeeti la'noonnihu. Mite mite gashshaano mite mite woradda maazagajaho tireezharetewiinni gamba assiteeti uyitaahu. Higgete gari la'niha ikkiha ikkiro kayinni didandiinanni. Wole widoonni kayinni mooru caatete eo ledo mitteenni tamasaasaye ikka hooga. Eo woffi yitanno gede assitino hajubba giddo mooru qara mitiimma ikkinota kayissinoti Dukko Muluworqi konne albaanni giwiru baataano aana loonsanni intellijense baxxino garinni loosaasinete aanano loosate qixxaabbinota coyidhino. Mooru ledo amadamehunni yaw lowo deerrinniiti noohu tini xawoho. Konne sharramate kayinni eote biilloonyi deerri calla loonse tirraaha dikkino. Mooraano yaa kulta dimoorta, maaxante moorta, halante moorta. Kuriuu baala taashshate kayinni ninke widoonni higge ayirrisiisate widoonni baxxewo garinni loonsaa hee'noommo. Kassasanteworino no poolisete mini harunso woyim qorqorsha assinayi hee'noonnirichi no. Hattono yoote mini widoonni no iilliteewoti no. Hakku calla tira yiittoha ikkiha ikkiro ditira. Dagate widoonni no xoqqoma uyitaari umonsa giltsanyunnatu ewelichi togo asseyo or ijji gafinja amandeemmo gede kaa'litaa inkeha ikkiha ikkiro kunino konni ka'a mooruno ba'ayi haraa yitaataati ninke widoonni amandoonni. Baxxewo garinni kayinni mooru ledo amadamehunni albaanni giwiru baataano widoonniiti intellijense loonsaayihu. Xa kayinni baxxewo garinni even ogeeyyete aanano intellijense loosate mixi'ne ha'nayi hee'noommo. Giwire yannatenni gamba assa hooga, darrasanya mursiisa hooga, moorunna hajo la'annonsa bissa ledo halame loosa hooga handaaraho eo woffi yitanno gede assitino hajubbaati. Sidaamu qoqqowi loosaasinetenna dagoomitte hajo ejense xuka ajjino maatera kaa'lo assitino. Konne kaa'lote amanyoote assinoonnihu qoqqowu deerrinni umikki yannara geerru barra Yirgaalamete quchumira ayirrinsi yannaraati. Gezzaany Gaashshaho tittirote odoo qineessino. Itophiyaho ikko Sidaamu dagara qarrammowa kaa'la, xiwammowa xa'ma, kallinowa uddisiisanna wole dancha coye dagoomaho loosa hundanni budunni amadame dayino halaaleeti. Anga anjo manna kaa'latenna dhuku fajjinsa bikkinni loosu giddora e'anno gede faashsho fanate widoonni wolootta haja la'annonsa bissa ledo qinaawatenni qoodansa fultanni afantannoti qoqqowu loosaasinetenna dagoomu haja ejense qoqqowu deerrinni umikkita kalqenniha geerru barra Yirgaalamete quchumira leellatenni qarrantinore kaa'late illacha tugatenni ayirrissinoha ikkanna Sidaamu dagoomu qoqqowi loosaasinetenna dagoomu haja ejense qara massagaancho Dukko Salaamaawiti Makuriti ayyaanu ayirrisamate harinshonna kaa'lote amanyoote illachishshe aananno garinni afiifa'note hasaawa assitino. Tini gobboomu deerri ayirrinsanna lemiina honsita ikkitanna kaimu qaalino massagote qaalino yanna gadheyohanna loosu aana hosiinsanni tumo jajjabbu geerrira yitawo kaimu qaalinniiti ayirrinsayi hee'noonnihuna. Tenne korkaata assate dagoomu Sidaami dagoomi qoqqowi mootimma loosaasinetenna dagoomu haja ko gari techo ayirrisate ki'ne ledo qixxaambeeti dangoommohu. Sidaamu dagoomu qoqqowi pirezidaantira dagoomu handaari hajubba amaalaanchi kalaa Tasammi Diimiyu isi widoonni ayirrisate amanyootenna kaa'lonniha hasiishsha illachishe aananno garinni xawisino. Mannu jawaantesi yannara wedellichimmasi yannara lowore assawo lowore loosawo ale woro yaanno akkale daanno woyte beesebeteeno kaa'lo hasiissawo mini maateeno mangistete widiidino kaa'lo hasiissawo hattee kaa'lo hasiissiwo daafiranna gobbate deerriino kalqete deerriino togoo idimetenni lowoha ikkewo manna jawa ikkewo manna geerra ikkewo manna mulla gedenna mulaaginse agura hasiissawokki daafira dagoomittete qoossono fajjitawokkiha ikkewo daafiraati kunni gari gamba assinoonnehu. Ledoteno kaa'lo albillicho suffinota assate mootimmate deerrinni haja la'annonsa bissa ledo qinaawatenni bilchaantetenni loonsannitano huwachishino. Xaa gedee manna dikkitino yanna'nera ki'neno soqqantine loossine mitu mangistete loosaasine ikkitine mitu gille'ne loosira loossinayi xa techo kayinni kunni garinniiti leellitinay hee'noonnihuna Koye ikkino daafira dagoomu Sidaamu dagoomu qoqqowu mootimmano irkisaa'ne kowiicho Yirgaalamete katami quchumino addi addi mangistaawe ikkitewo uurrinshano ikkito mangistaawe ikkitewokki uurrinshawiinni afire gamba asse kaeentinni heeshsho'ne aqwaqwamate hee'noyiwa xa'mate loosa hasiissawo yitawo hedooti ninke widoo heedhaankehu. Goofimarchohono kaa'lo assinoonninsa anga ajjino maatenna geerru macciishshaminonsa hagiirre aananno garinni xawissino. Maganu yoonsa heedhona gobba ninkera keeru ikkitona. Maganonna ki'ne xa'mine Maganonna mangiste hexxine alla hee'noommo wolqa hoonge. Gideno utiyoe, uddanono utiyoe, baasitano utiyoe, zayiteno utiyoe, saamunano utiyoe, Maganu oonsa, Maganu oonne. Dagate huuro, ane huuro, SMN, SMN, ane huuro, ane huuro. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo suffanni leeltanno aanchine baara widoora sa'neemmo. Doonaald Tiraampi Abbayi kofatto lainohunni kayisanno hedo harunsite dagganno hekkonna jifo wo'mantera ikkado qaafo adhate qixxaawansa IFEDERI ayyarete wolqa xawissino. Addisu Kintamo. Ameeriku pirezidaantichi Doonaald Tiraampi hee'noommo lamalara Abbayi kofatto lainohunni kayisino hedo Itophiyu gobba ayirrinyinna utuwimma aana hekko kalaqqannota ikkasenni Tiraampi hedo harunsite Itophiyu ayirrinye moofisate yortanno wolquwara ikkado qaafo adhate qixxaawaano ikkitinota Itophiyu ayyerete wolqa xawissino. IFEDERI ayyerete wolqa hajajaanchi Mejer Jeneraal Yilmi Merdeesiyu Itophiyu pireesi uurrinsha ledo assino keeshshonni coyi'rinohu Ameeriku pirezidaantichi Doonaald Tiraampi Abbayi kofatto lainohunni kayisino hedo mitte Ameerika labbanno jawa gobba gashshanno pirezidaantichiwiinni diagarrannite yino. Mejer Jeneraalichu Yilmi xawishshi garinni pirezidaantichu Itophiyu dagara mittimmate malaate ikkitino Abbayi kofatto lainohunni kayisi hedora gobbate gashshaanonna dippiloomaatootu dippiloomaasete barensara dawaro uyitannonte gede ayyerete wolqano pirezidaantichu ki'ne ki'neneewa qasammenna olafanne yaanni ufuufanno xurumbira ikkado tumo qoltanno yino. Abbayi lagi ledo amadisiisaminohunni canco kayissanni afantanno bissa 2 kiiloomeetirera aleenni ikkanno xeertinye afidhino base hodhite hadhe lekkaancho olantonni qasantanno yine dihendeemmo. Ikkinohurano kiphote giddora e'nirono kipho ikkitannohu xaaddotenni ayyerete wolqa ledo ikkinnota anfoommo. Konni garinni insara mayi noonsa olu uduunni tekinoloojensa qajeeltino wolqansa afantanno deerri malawanno yaannoha mitto mittonkare bande anfoommo. Konne calla ikkikkinni 24 saatera agarooshshinsa hiddaasete kofatto aana ikkinnota jeneraalichu coyi'rino. Itophiyu ayyerete wolqa dandoo ninke anfoommohura aleenni insano seekkite badde affino. Baxxinonkenna hedonke mittimmanna kaajjille ammante adhitinoha ikkikkinni kuni coyi mama hige harannoro seekkite affino daafira kalaqamannori dino yiinno Mejer Jeneraal Yilmi. Ayyerete wolqano 24 saatenna 2 barrubbara qixxaawaano ikkitinota Itophiyu dagara xawisate banxeemmo yino. Bayiriidi Itophiyu hiddaasete kofatto Itophiyu daga noosekki jironni qarrantanni loosidhanni noo pirojekte ikkasenni jawa illacha tunge agarranni hee'noonnita ikkitinnohura ayyerete wolqa kayinni xaphooma gobbate xintu latishshubba poletiku miinjunna hattono qodhaanote mereershubba baqqite agartannota jeneraalichu coyi'rinota pirees Itophiyunni afi'noommo taje xawissanno. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konne gumulantino odoo shiqishummohanni daan shallammoho gattewo qixxaawo baanke ledo dancha yanna ikko'ne keeru baraaro.